Жители Хакасии увидят музыкально-хореографическую постановку на основе древнего хакасского эпоса, которому больше 2500 лет. Спектакль рекомендован к семейному просмотру. Стоимость постановки «Айхуджин» — 2 миллиона рублей. Осуществить столь дорогостоящий проект удалось благодаря президентскому гранту. Работа над этнохореографическим спектаклем длилась 7 лет. В постановке задействованы артисты фольклорного коллектива «Ульгер» и ансамбля хакасского танца «Кӱн сузы». «Айхуджин» не похож ни на один спектакль, который когда-либо ставили в Хакасии. Специально для него была написана музыка, подобраны костюмы, отдельной строкой удивительные декорации. За основу постановки «Айхуджин» взят древний хакасский фольклор. Спектакль назван именем главной героини, дочери коней благородных пород, рождённой в человеческом обличии, которая была чересчур хвастливой. Эта история будет особенно поучительна для маленьких детей. Премьера необычного спектакля состоится 5 декабря на сцене Республиканской филармонии. Ещё один интересный ход использовали, воля в импровизации. То есть у нас каждый артист проявил свою волю при постановке этого танца, творческое своё начало. И очень много что придумывал сам. И это здорово.